pini abangke neli hem hedi se kacharkli pi along ke adap pen abang te kisi kedang abang nangpaklang ponpedet le. Ingsam ong na hedi. Ke nangpaklang ponpedet lo, non abangke te sikdang-etlo, non abangke dovan nangkebarpo pi alo. Ke neli abangsi karkli kaphi jo kurusar along cherap nangji pi alo, ke lang chinglu dam-etlo. Ke choi abang te he. Choi lok achoi abangke hingno dak rak dak alo, ma chingchoi no dak alo, ma. To, choklo, chini dalo, dalo. Kurusar chinglu mamai mana chuning rilo jo, pini arnisi abang laso choi chingthang pondetlo. Ke gamsa abang te sele pakal he. Ke choi abang te la chingchoidetlo. Ke lasi diya dene he. Arnam madali diya chohanglo. Anke non ke dovan kebar le, paklang dei, non abangke dovan ma la ni. Netum so Karbi Honghari aso, do netum methang lun kanlap tomo. Arnam chardom netum karkli kaphi jo, karkli kaphi jo, ehem, hem, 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 dorbar arnam, sorbar arnam, kikhi arnam, kikheng arnam, hempi anglong, ritpi anglong, tiki anglong, inghoi anglong, chorim arnam, chobi arnam, penghu arnam, pengnang arnam, arbung kerai arnam, arphi kerai arnam, so kerai arnam, so kerai arnam, jopedap adap, jopedap arni, suri alam puna, pharo alam puna, suri alam kali, pharo alam kali, adap keme pusi, arni keme pusi, asek nangne pusi, ajang nangne pusi, la tiki apot, la inghoi apot, pulo kimi kelong pusi, ajang kimi kelong pusi, so kimi kelong pusi, sang kimi kelong pusi, thoithe kimi kelong pusi, thengthe kimi kelong pusi, monit choche angko, monor choche angko, phiju choche angko, karne choche angko, buthung choche angko, phri choche angko, rim pangther apot, bi pangther apot, la panong apot, la panang apot, la kipi lo de, la pajir lo de, la kardom lo de, la kardi lo de, sangme kipi lo de, sanglo kipi lo de, bonta kipi lo de, bohot kipi lo de, horma kipi lo de, horta kipi lo de. Ehem, hem, sangme nangchelangnon, sanglo nangchelangnon, bonta nangchelangnon, bohot nangchelangnon, horma nangchelangnon, horta nangchelangnon. Kardom nangnangmesen, kardi nangnangmesen, kethok nangdengmesen, kejir nangnangmesen, sangme nangdengmesen, sanglo nangmesen, bonta nangdengmesen, bohot nangdengmesen, horma nangdengmesen, horta nangdengmesen. Pining kanvang phak, pining kanvang chor, ne arbung isi, ne arphe isi, la saphi kedo, la sarpo kedo, la riso kedo, la ejang kedo, la akling kedo, la angphar kedo, la choban kedo, la chohop kedo, la kerai kenang, la kekong kenang, la kebu kenang, la karba kenang, la ke-or kenang, la kechan kenang, bidi kipi kenang, sore kipi kenang, ning pangthir kenang, thin pangthir kenang. Ok langno, ki langno, maja kija, lamki lamphong, lamno kino, kanghu kanghi, saiphun saidar asanti nangpidunnon. Ehem, hem, hem, hem arnam. Netum so Karbi Honghari aso, do netum methang lun kanlap tomo. Non abangke vothat-et kadokave pen hedi. Na, abangke, non abangke kebobo pi alo, lokan me hedi. Oke, na, rumok lason kebobo pi alo. Pu abangke peng arnam lo, pu abangke chomang arnam lo, pu abangke. Chomang, pu abangke chomang arnam saide lo. Along kethom seta. Pu abangke peng. Pu abang mate ibui, ibui. Mo jon abang la abang. Pu abang tang-et le, pu abang tang-et lo, pu abang non kebo thupo pi alo, patang thupo alo, lasi neli abang video abang nangpaklang ko pulo, dalo dak cherap nangkok mai ri. Neli bo thulang. An kimi cholongji. Ya, kita nggak sedang ribut. Ton. Peng atum. Mo angdeng angdeng nangpaklang pon bompo dei. lang. Dei, Terim atum, Teram atum, nangtum arnam plangdam, arni plangdam, nangso kabuche, nangso kabuche, tiki apot, inghoi apot, choklem apot, chodam apot, bi pangther apot, rim pangther apot, panong apot, panam apot, arnam pidet aphi, arni pidet aphi, nangkepilo, nangkepajirlo, kardomlo, kardilo, kethoklo, kejirlo, pining kanong phak, pining kanong chor, ne arbung isi, ne arphe isi, kerai de, kekom de, kebu de, karbak de, bidi kepi de, sore kepi de, ning nangpangther de, ingthi nangpangther de, bidi nangpacheton, sore nangpacheton, lam nangpache-i, ki nangpache-i, ning nangpachechor, ingthi nangpachechor, dei, Terim atum, Teram atum, nangtum arnam plang